Ҫурт-йӗре вӑхӑтра хута ямалла тата экологие упраса ӗҫлемелле. Михаил Игнатьев паян хулари строительство объекчӗсенче пулса курчӗ. Шупашкарти троллейбус управленийӗн ӗҫ коллективӗпе тӗл пулчӗ. Элкер урамӗнчи ал виҫҫӗмӗшпе ал тӑваттӑмӗш позици ҫӗнӗрен вӑй илнӗн курӑнать. Кунта ҫуртсене 2008 ҫулта хӑпартма тытӑннӑ. Анчах та унтанпа 5 ҫул иртнӗ пулин те ҫынсем ҫав-ҫавах пурӑнма куҫайман. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ 117 ҫын шар курнӑ. Лару-тӑрӑва республика Пуҫлӑхӗ тӗрӗслесех тӑрать. Ӑна строительство вырӑнне пырса кӗнӗ-кӗмен ҫурт хӑҫан хута каясси кӑсӑклантарчӗ. Подрядчик шучӗпе пӗрремӗш ҫемьесем ҫулталӑк вӗҫӗнчех пурӑнма пуҫлӗҫ. Тӗппипе вара 2014 ҫулхи иккӗмӗш кварталта ӗҫсем вӗҫленмелле. Хальлӗхе кунта электричество та ярайман. Михаил Игнатьев подрядчиксене ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме хытарсах каларӗ. Шупашкарти троллейбус управленийӗнче те лару-тӑру аванах мар, ҫирӗплетет троллейбус управленийӗн директорӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Вячеслав Чистополев. Унӑн шухӑшӗпе предприяти тӑкаклӑ ӗҫлет, тупӑшӗ ҫук. Ҫул ҫӳрев хакне ӳстерни ыйтӑва татса парӗ, коллективӑн ӗҫ укҫине те ӳстерме май парӗ тет вӑл. Анчах та республика Пуҫлӑхӗ ытти ҫӑлкуҫран укҫа-тенкӗ шырама хушрӗ. Пурӗ Шупашкарти троллейбус управленийӗнче 274 троллейбус. Вӑл рейса кашни кун 209 троллейбус кӑларать. Юлашки виҫӗ-тӑватӑ ҫулта 26 троллейбус туяннӑ пулин те, мӗнпур транспортран ҫурри вунӑ ҫултан аслӑрах. Ҫапах та коллективӑн тата республика Пуҫлӑхӗн шухӑшӗсем пӗр пек пулчӗҫ. Пуласлӑх экологи енчен таса транспортра. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.